Luks ulbanka wauhkatayara, sapta 7, bors 1 bara 30 ba kat. Wan Dawan Jisas Kraist wan smalki kan, wan uplika ra latwan kaikaia tanka ba. Dawan want sa yawan wan uplika wala wal latwan lakara iwbia. Dawan want sa wan uplika wala wal kupia kumi lakara iwbia. Dawan want sa wan uplika wala wal pana pana wan maisa nihki kabia. Dia muni naiwa kristian ailal ai muihni ai lakra wal ai waihla? Nu sma waihla laka ba ya wina aula, ba lika debil wina aula. Ba ba debil lukanka. Man muihkam ra misbara kaikanka laka brisma, saura lukanka laka brisma kaka, ba ba debil wina aula. Ai walram? Dawan wina balras, kristian lika latwan laka. Jisas sturi kum aisin, lâ raya kum maikisni uplikam nani wala wal latwan lakara iws. Latwan lakara iws. Waihla laka swis. Kuna naiwa latwan laka apu takan. Kupia kumi laka apu takan. Wal ai waihla baman iwisa. Latwankira nani, Dawan want sa wan uplika nani wala wal latwan lakara iwbia. Naiwa man muihkam wal latwan iwras sma kaka, latwan iws. Kan Baibil bila wisa, ani uplika latwan lakara iwi ba, ba ba Dawan luhpia sa. Kuna ani uplika latwan lakara iwras ba, ba ba Dawan kakaira apia sa. Latwan laka lika wan uplika wala wan mapara saura yaka padin munaia laka bal sa. Latwan laka lika saurka tak pura luaia laka lan sa. Latwan laka lika wan uplika wala saurka ba ban swih tikaia lan kaia sa. Kuna latwan laka apu taka mihta wan uplika saurka sakisa. Baha naku ai win, baha naku ai win. Kuna kristian lakara iwaia lukisa. Kristian lakara iwaia kaka blestu sa latwan lakara iwaia sa. Versículo 37 ra naku wisa: Man nani sin upla laka aisi daukpara, bara lamka sin aisi daukbia apia. Pat dingkpara, bara man nani sin pat mai dingkbia apia. Pri saks, bara man nani sin pri mai sakan kabia. Kaikram, wan uplika laka aisi daukaia apia. Bai ba pasinka lika naku kat idu pali, ba pasinka lika upla rait saura si. Pastor aihtakia wal ai muihni pastor wala nina aisisa. Bai ba napakanka lika upla saura si. Ba wamka lika upla luks mahalui. Bai upla apia. Wala bila bai ba marsinka lika upla apia. Wan uplika laka aisi daukpara o nina aisapara. Uplikam nani ra latwan kaiks, kuna laka aisi paspara. Kristiankam dakni kum tila wina aima wakan kaka, baika baku man plapi na, baika diara kaikan mita kristian takaia balan. Ba mita diara makawan ba wihki maisa nihkaia watlika ra laka aisi paskisa. Dawan want apia sa latwankira nani lâ aisi paspia. Wan uplika laka aisi paspia Dawan want apia sa. Dawan want sa lâ aisi daukbia ra. Lâ aisi daukaia ba witin ai mihtara brisa. Bara pat ra dingkpara. Pat ra dingkan tanka ba ya daukan dukia na, naha daukan, fulano tal daukan, naha daukan, ya wal daukan, ba wal daukan. Uplikam pat ra dingkprama. Swis, man bisniskam kaka bisniskam baku tauks. Bisniskam apia kaka bisniskam apia baku bas. Ya ikan, naha ikata, ba na naha daukata. Ya implikan, fulano tal implikan. Bara wan uplika ba pat ra dingkisa. Swis, kristian lalukra baku. Swis, pri saks, bara man ra pri mai sakan kabia. Witin dukiara puram suns, lamkra laya saki, Dawan ra aisas, Dawan ra wis, Dawan, muihki rayaka ba umpira kaiks. Kuna yawan lika bara sa, baika baku kan daukan, rait aitani kan daukan. Yawan ba sip latwan apu. Yaram bara man nani ra sin maikan kabia. Kwat bangki lasban singban pura lui sin man nani ra kat maikbia. Bamna man nani dia kwatka ni kulkma kaka, baha ni sin kli man nani ra kulkan kabia. Man uplikam kum ra dia mihtam kulki wima kaka, ba ni man ra mai takan kabia. Ba mita wan uplika kum ra, ba lika saura si wiprama. Ba uplika lika upla apia. Pai ba waitnika lika luhpia nani ba rait saura man ba. Pai ba Amerika ba ai maia wal nahki sa. Ai, ai, ai. Ba mita sika, ai, kaman na. Baku wiprama. Dia kwatka ni man kulkma kaka, ba kwatka ni man ra mai kulkan kabia. Ba mita wan uplika wala ra ma ba saura si wiprama. Kristian lalukra baku pura sun saura kaka, kuna saura wiprama. Kristian lalukra baku latwan kaikaia sa wan uplika wala ra. Bara witin sin baha nani ra maprika lilka bila kumi aisin. Upla nakras ba sip upla nakras ra yabal mariki kabia sa? Witin nani walkira pakni ra kauhbia? Disaipel ba ai sasmalkra pura luras sa, sakuna upla bani aihwa pali man takan bara ai sasmalkra wal baku apia. Jisas bila wisa, upla nakras ba sip apia sa nakras aihtakiara yabal mariki tawan ra takwaia. Sakuna upla nakrira kum nakras kum bara sip sa yabal marikaia. Wiaia want sa namkras taihkia nani ra man sin namkras sma ba wiprama. Kan man sin nakras, man sin saura daukisma, wala sin saura daukisa. Wel, ban kaka man sin namkra apu mita saura daukisma. Aunque man namkra briram kabia sin spiritkam ra, uplikam wala saurka sakprama. Bara sasmalkra ba disaipel wal ya kau tara sa? Disaipel ba apia? Apia. Sasmalkra ba bui disaipel ra smalkisa. Bara ban wan taim lika sasmalkra wal kumi takwaia. Bara wisa disaipel ba ai sasmalkra wal, dia kan man nani uya muihkam nakra ra kaikisma? Sakuna dus tara man namkra ra bara ba lulkras sma? Wala man nahki muihkam ra wima, muihki, aiklika yuya namkra ra bara ba sakam ni. Ban sakuna namkra ra dus tara bara ba man bui sip kaikras sma? Man kuninkira, pas dus tara man namkra ra wina saki lulks bara mika latara kaikma yuya muihkam nakra ra bara ba saki lulkaia. Kaikram. Pai, muihka, man lika rait saura sma ba, umbri man ba, pai. Nahki sma man, nahki sip pain takras sma ba? Muihka, man ba dukia daukisma ba saura si. O muihka, man na dukia aisisma ba, ai man ba ba mistik dauksma na. Kuna man sin mistik dauksma? Nahki muni muihkam kum sigarit disa, man sin disma bara muihkam ra tawi, muihka, sigarit disma ba saura. Kuna man sigaritka disma ba. Aisa nani bui tawi ai luhpia ra, luhpi, tuaku diprama. Bara aisi kaka tuaku ai kamaka pata laya. Ba diras taim, mai kak munta ba kaupras taim, sip lun piras, sip pain apia, sip wark takras, sip lilia apia. Bara ai luhpia waitna kum daukan taim kaiksi lika, luhpi, ba daukma ba saura. Baku apia, baku patka bara sa. Kuna man disma na, muihki, man disma na mita sika luhpiam sin aubi na. Blestu sa, man swiaia sma, bara luhpiam swiaia sa. Man pas wapni taki bara uplikam wala warra ba wapni daukaia. Naiwa kristian ailal baku bara sa. Witin sin saura dauksa ai kristianka wala mawanra, bara uplika wala lika wapni takbia smalkisa. Nahki wapni takbia, muihki laikra nani? Man blestu, man pas wapni taki uplikam wala warra ba wapni dauks. Ba ba Gâd pramaska sa. Yawan ba ba aima wan smalkisa Dawan bila ba laka ba. Yawan wapni takaia sa. Bara wala warra nani ba Dawan ra balaia sa wapni takaia. Bara wisa man namkra dus tara bara ba sakisi, man uplikam wala nakra ra saks. Wiaia want sa man pas wapni taki uplikam wala ra Dawan dukia aisas. Bamna dus yamni apu sa ma saura saki ba. Ba sin dus saura apu sa ma ba yamni saki ba. Bamna dus bani ba un ai ma bri ba mihta latan takaia sa, kiaia wina upla kwah damni ma sakras, kiaia saura wina sin upla sip wain ma sakbia apia. Upla yamni ba ai kupia ra diara yamni luki bria ba, baha wina diara yamni sakuya. Bara upla saura ba ai kupia ra diara saura kuki bria ba, baha wina diara saura sakuya. Wan kupia diara manas kuki bria ba, baha wina wan bila aisisa. Kaikram. Wel, wan kupia ba bodega kum. Pain wals. Bodega kum inti taim, inti kat sa, dimram taim inti tara diara apu al. Bodega kum man plun verdura baman auhbram taim, baha dukia baman, mahka kati lui taim aisa wisa, swaha wisa. Bodega kum ra plun nani baman, plawar, bins ban dia dia auhbram taim, baman bara sa an kia ba sin latan sa. Wan kupia ba diara auhbaika pliska kum. Bara Jisas bila wisa, dus apu sa, dus saura ba, kiaia sih ba kuku ma sip sakras. Kuku ba sin sip apia sa kiaia ma o diara wala sakaia. Kasau ba nahki muni diara wala upla piras pahtan ma laulu ma sakbia. Sip apia. Blestu sa dia witin ai kiamka dia ba, ba ba sakaia sa. Baibil klir wan smalkisa. Dawan bila wisa dia upla kupia ra bara ba, ba takaia sa. Man kupiam ra diara yamni bara kaka, diara yamni takaia sa blestu. Diara saura baman kaka, diara saura takaia sa. Kan Dawan ba diara klir aisisa. Dawan aisi sturka ba wan prukisa latwan sa. Kuna yawan wan painka dukiara Jisas aisisa. Dawan bila ba rait sa, raya, ban kaia, ban ban kaiara ban kabia. Dawan bila wali man plapaisma kaka plaps, kuna Dawan bila wan smalki ba wan smalkisa. An sins takbia apia jamás. Man plapaisma kaka plaps, kuna Dawan bila aisi ba aisisa. Napakan kum ai kupia lakras taim latan sa. Ai bila baman Dawan warkka dauki taim, daukanka kupia lukanka ba latan sa. Upla kum Dawan rait ai kupia lakan taim ma ba latan sa. Witin latwan laka brisa, wihka bila kaika lan, witin bawikira laka lan, witin kupia bara dia bara ba man daukanka wal nu taksma. Upla idan ba idan daukanka ba man nu sma. Naiwa man sertskam bilara kristian 100 bara sa, 100 wina an ai kupia lakan ba daukanka ba nu sma, waitnika lukanka ba, nahki iwan wapanka ba kaikisma, napakanka baku man kaikisma. Ba mihta yawan nani kristian baku wan Dawan mawanra man kupiam lukanka ba dia dia bara sa. Man kupiam bila bara dia bara sa, muihki laikra nani? Dia bara sa? Man kupiam ba Dawan aitani kaikisa ki, o apia man kupiam ba Dawan sari kaikisa ki? Nahki sma man kupiam? Ani kristianka prautkira ba ai kupia lakras. Ani kristianka bawikira laka lan apia ba witin ai kupia lakras. Ani kristianka latwan laka bri ba man kaikisma. Dawan want sa yawan nani sut ba wan kupia lakan kabia. Man kupiam ba nahki brisma ba Dawan mai kaikisa. Bara dia kan man nani yang ra Dawan, Dawan ai wisma, sakuna diara nani yang mai wisna ba man nani daukras sma? Ya ya yang ra aula yang bili nani sin wali dauki ba, yang man nani ra mamrikamni, witin ba yawan wal baku sa. Witin upla kumi baku utla maki ba, bara witin pakni salki bara playa ba walpara kat bapan, bara lisamra balan awala ba baha utlara kat aubi prukan, sakuna sip slingbras. Utla ba pain daukan makan kan bamna. Sakuna wala yang bili wali sakuna daukras ba, witin upla baku utla tasba kat dauki bara utla plaika ba tasbara dingkras kan, baha mapara awala ba aubi prukan bara witin mahka slingwan kauan, baha utla kriwanka sin tara kata. Kaikram, kristian kum kauan taim binka ba liura walisa. Pasin kum kauan walma kaka tasba aiska walaia. Helpa kum kauan walma kaka tasba bakriki walaia. Kristian kum kauan walma kaka upla ailal walisa. Sin diara tara kum kauhwia baku kauhwisa. Bin kum taksa. Jisas waitna wal dukiara aisisa. Dawan bila wali dadaukra kum an Dawan bila wali daukras waitnika kum. Dia wisa Jisas bila, yang ra dia kan Dawan, Dawan ai wisma, kuna yang mai wisna ba wali daukras ki? Muihki laikra nani, Dawan bila wali daukbi ma yamni sakaia. Kaisa Dawan bila ba wali daukaia, wan Dawanka ba bila walaia, kasak lukan laka wal. Dawan dia wan makabi ba daukaia. Man nahki sma? Dawan bila ba wali daukisma an brisma, o apia kaka wali baman swisma? Nahki sma? Luki kaiks man rayakam ra. Awarka sa naiwa Dawan bila ba wali daukaia sa. Wali daukras sma kaka naiwa man wali dauks. Lucas wauhkataya capítulo 7, versículo 1 wina wan taura aisi kaiki kabia. Bara wan smalkisa kyaptin napakanka Jisas mihta rakan ba. Na waitna kyaptin ba witin ba suldahu ailal brikan, war uplika kan. Witin ba Roma uplika kan, witin Ju nisanka apia kan. Sakuna na waitna ba wan smalkisa ai daukanka ba Dawan rispik munisa. Kan waitna ba nu kan na Dawan ba witin ai purkara kan ba. Bara na waitna kyaptin ba witin suldahu ailal brikan tilara ai albaia kum. Witin latwankira kan ba siknis takan, grave pali takan. Baha waitnika sikniska kan ba, baha ba Ju nisanka kan. Na kyaptin ba lika Roma wina kan, hentil kum, nisan wala kum. Bara na waitna ba witin ai uplika nani ra latwan kaiki kan talia sa. Ju nisanka nani ba sika nahki wibia kaka nisan wala nani wal uya pain apia kan, prin apia kan, kan nu sma ba yua ra sika Roma ba sika kapital kan. Nahki wibia kaka Jerusalem ba baha nani Israel kontrika ba witin ai mina munuhtara alba brisa. Dia want ba witin nani brisa. Bara wel wia want sa alba brisa. Bara na waitna na sa albaia brikan Ju nisanka nani tilara. Bara albaia waitna siknis takan. Kaisa wan taura aisi kaiki waia. Witin ai bila nani sut upla banghwi ba kiama nani ra aisi swin ninkara. Witin Kapernaum ra diman. Bara kan suldawa kyaptinka kumi albika ba ai dawanka witin ra latwan kaiki kan. Witin siknis pruaia man kan. Okay. Kapernaum ba sika tawan kum tara, upla nani sin ailal. Bara Kapernaum ra diman Jisas Kraist. Bara bara waitna kum kan kiaptin kum, suldau kiaptinka wibia o kapitan baku kan. Bara witin Ju nisanka nani ba witin ai mina munhtara bri kan. Na suldau wala apia, witin suldau wala nisan wala tanka apia, sino que sin tawanka uplika ba witin ai minara bri kan. Bara kum wal ba ai panika painkira pali kan, bara siknis takan. Sikniska ba grave takan, pruaia baman. Bara kiaptin ba ai wina aula: Jisas sturka ba upla sut walisa na minit Jisas ani kat ai karnika uplara mariki aula ba. Bara upla sut ba Jisas Kraist plikisa, help briaia dukiara pat bri kan. Bara na kiaptin ba sin ai patka ba kaikan. Upla wala apu kan ai albaia waitna bara rakaia, purkara pruaia baman sa. Bara na waitna ba Jisas plikan. Waitna ba solución kumi sin apu kan ai albaia ba help bribia. Bara waitna spiritkara aisan Gâd spiritka Jisas ra wabia win. An witin kiamara sin wan kan upla ailal help brin ba walan. Bara witin ai tawanka niling wina taki, niling ba sika tawan kum. Baha ba witin kiaptinka bara tawanka. Apenas como 17 kilómetros suroeste, waupa sa saitra wapaia kan 17 kilometros kum. Bara baha kat ba, ba tawankara pat wi kan. Bara waitna ba ba wina balan. Bara waitna ba suldau ailal ai mantukara bri kan. Bara Jisas dukiara walan witin Ju nani witka almuk nani witin ra blikan bara makaban witin bal ai albika ba swaki sakaia. Okay. Na waitnika kiaptin na Ju witka nanikira kasak painkira kan talia sa aikuki. Kan witin nani sika Ju nisanka ba nisan wala nanikira ba sip pain apia, latwan apia. Naha kiaptinka na Ju nisanka almuk nani ancianokira kasak painkira kan talia sa tawan uplika nani ba kira. Bara witin nani ba aisi kaiki bara kiaptin ba blikan auya Jisas ba bri balaia bara tukta waitna bara rakbia prubiara sia. Witin wan uplika satka ba latwan kaikisa bamna wan priaska watla sin witin bui yawan ra maki wan kan. Okay. Waitnika na diara yamni dadaukra kan sa. Witin Ju nisanka nanikira latwan iwi kan. Aung wisa tempel sin maki yaban prias watla. Nu apia sa naiwa waitna lalahkira nani ailal bara sa, aunque idan nani naiwa ailal bara sa prias watla makisa. Busu nani ailal bara sa idan kuna prias watla makisa. Busu nani laptika ailal namit Muskitia ra prias watla makan. Uba pain muihki busu nani ba daukisma ba kau dauki was tamra kuna yamni dauki swiprama. Na waitna na sim sat ai lalahka wal witin prias watla sut maki yaban Ju nisanka nani ra. Wel, na waitna ba Ju nisanka nanikira kasak latwan iwi kan. Bara Jisas ra balan wisa waitna ba. Witin Ju nisanka nanikira kasak painkira pali iwi kan. Latwankira kan aikuki. Bara waitna wahma kum pruia, gravi pali brisa, bara upla wala apu kan help munaia, kiaptin ba taki wan Jisas blikan. Witin wan uplika kat satka latwan wan kaikisa bamna, nahki wia kaka wan nisanka baku latwan wan kaikisa, wan priaska watla sut maki wan kan. Bara Jisas witin nani wal wan, bara pat utla lamara balan kan, kiaptin ba ai uplika nani witin ra blikan wisa, witin ra: Dawan, man ban swis yang namna sip apia man yang waitlara dimaia. Okay, waitna ba mahka Dawan mata wan sika sip sapa wira bal Jisas ai uplikara help munbia. Bara aikuki mahka wapan wapan bara mahka utla dimaia baila kan taim, waitna kiaptin ba turi kum aisuya: Dawan, yang waitlara man dimaia aitani apia sma. Yang sika upla uba saura, waitna taskikira saura sna. Bara man yang ra ai wis, kan yang sika suldau nani satka sut brisna, was bal wi daukisa. Bara man ai wis, bamna yang sin kulkri yang aitani sip apia sni man ra balaia, sakuna bili kumi ni aisas bara yang naipakan raubia. Bamna yang sin upla kumisankira sna, yang suldau nani mihtira brisni. Bara kumira wasi wimni witin auya, walara bali wimni witin aula. Bara yang albikira naha daukisi wimni witin daukuya. Bara Jisas baha walan witin dukiara ta iwan. Bara upla kwarara tawan witin ai nina bliki kan ba. Bara win: Yang man nanira mai wisni, yang kasak lukan laka ban tara sakras kapri apia Israel tilara sip apia. Bara baha nani blikan kan ba utlara kli tawan bara alba kata ba yamni takan sakan. Okay. Waitna ba bila Jisas ra wisa: Dawan, yang man waitlara maihbri waia karnika apu sna. O yawan sa Dawan man sika uba holikira sma bara yang waitlara maihbri waia sip apia sna. Mejor man yang ra turi kum ai wis, man yang sika albai nani brisna, was wimna wisa, na dauks wimna dauki. daukisa, bali wimna balisa. Bara man yang ra turi kum ai wis, bilam baman ai wis, bara albai ba sut pain takan kabia. Ba win bara Jisas ta iwan. Wel, waitna ba Dawan ra confianza aiska brikan, ai albaia waitna ba rakbia. Ai kasakka lukanka ba tara pali brikan. Bara Jisas upla nani witin nina bliki nani aula kan bara tawi win: Yang kau Israel tilara naku waitnika sakras kasak luki tanka. Bara Jisas bila win: Wel, ban kaka man was, albaim ba pat rawan sa. Waitna ba ai watla diman priska kan. Wan tim aihka buai ba pat rawi, bui li disa. Dawan karnika ani kat brisa kaiks. Dawan bani kat sip ba kaiksi. Latwankira nani, Dawan lika sip sa. Dawan mapara diara kumi sin sip apia apu sa, latwankira nani. Dawan mapara diara sut sip sa. Bara na waitna ba kasak lukan. Latwankira nani, kasak lukan laka ba uplika bara valor yabaia. Uplika ba rait sip sa lukaia. Kuna daukbia ki, daukbia apia ki, sip apia kabia ki, nanaihka uba karna na, Dawan na palainka daukbia apia uba karna sa, bara mejor yang natka kum plikaisna. Baha ba kasak lukan apia. Sakuna kasak lukan laka tanka sika rait pali kasak lukaia. Dawan ba sip sa lukaia. Bara Dawan ba sip sa wan marikisa. Dawan ba sip sa, latwankira nani. Naha waitna ba ai albaia nitka ba kaikan. Naiwa man Kristian nani wan walisma ba, man upla lukras nani bila kaikisma apia bila kaikras. Bara baku sin muihki nani kau Dawan ra lukras nani bara sma ba, man lukisma Dawan ba man mai bribia apia o mai bribia? Mai bribia, latwankira. Man Dawan lamara bal o Dawan lamara was ba Dawan man ra ai karnika mai marikbia. Kuna nahki muni man Dawan lamara waras si Dawan karnika man makama nahki kaikma? Na waitna ba Dawan lamara wih karnika makaban bara kaikan. Naiwa yawan wan bisniska sa Dawan karnika kaikras, lamara waras Dawan karnika plikma kaka man briras kama. Dawan lamara iwaia, Dawan lamara tauki kaia. Bara witin bui wan smalkisa. Witin bui help wan munisa. Bara nara wan marikisa na waitna ba ai uplika nitka ba kaikan bara Dawan ra mayunan. Dawan ba sip sa, latwankira nani. Dawan mapara diara sip apia apu sa. Dawan ba sip sa. Naha waitna kasakka lukanka ba aihka pali daukan sa. Naiwa man siknis patka nani wal mani nani ailal wauhwisma ba, Dawan mawanra diara sip apia apu sa. Dawan mawanra Dawan daukras dukia apu sa. Sut ba Dawan dadaukras sa. Man kasak lukma kaka Dawan man ra ai sainka nani mai marikbia. Ai karnika nani mai marikbia. Ai karnika tara nani ba mai marikbia. Bara man Dawan kum bara ba tankam brima. Kuna man kasak lukaia sma. Bara ban kan pat naha nani ninkara witin tawan kumira wan nina neim. Ai disaipelka nani sin witin nani wal wan upla kwara sin uya. Bara witin tawan getka lamara balan kais upla pruan kumi 12 sakan kan witin ai yaptika luhpia waitna kumi man kan. Naha sin piarka kan tawan uplika nani sin uya witin wal kan. Nara wan smalkisa Jisas Kraist ba Nain tawanka, Nain ba sika Nazaret wina como 17 miles o kilómetros pitka wapaia, baha tawanka Nain ra waia kaka. Ba Nain ba tawan kum, tawan sirpi wira tara, tawan tara kum. Bara Jisas ba tawankara aula kan, dur bara dimaia man kan. Wahma kum upla pruan 12 brih taka aula kan mahka bikaia rait ima. Piarka kum kan ai luhpia ba baman brikan, waitna kumi baman brikan. Bara Jisas tawan getka ba kat balan kaikan. Upla sarikira wahma ba 12 mahka bikaia bri aula, yaptika umpira, piarka mairin umpira ba sin ai luhpia ninara ini, ai luhpia ninara sari pali ai sarka tilara piarka mairin ba aula kan. Bara Dawan witin ba kaikan, witin dukiara ai kupia swapni takan. Bara witin bila witin ra inpara, witin balan kapin ba ai mihta ni alkan. Bara twalkira nani ban takaskan o twatwilkra nani ba. Bara witin bila: Waitna wahma, yang mai wisni, puram. Dawan turka ba aihka sa. Bara twatwilkra nani bara win takas minit kum takaskan taim Jisas Kraist bal ai kupia swapni pali takan. Bara win man nani takas minit kum takaskan taim kapin balki ai mihta ni bukutbi. Bara win: Wahma, buram. Bara minitka ba kat wahma ba buan. Diara tara pali Dawan daukisa. Waitna wahma ba buan. Upla ta iwan. Dawan aihka diara daukuya. Sibrin takan. Sirang iwan. Nahki kan na wahma na bukuya na. Bara witin nani sut sibrin tara takan, Gâd ra mayuni wisa, Gâd dara aisasara tara wan tilara buan. Bara Gâd ai uplika nani ra bal kaikan. Bara witin sturka ba laihwra wata Judia kuntrika aiskara, tasba aiskara sin baha kir ba. Kaikram, Dawan ba latwanka nani karnika brisa, karnika brikan tanka apia brisa, witin karnika ba dan takras. Na piarka nitka ba Jisas kaikan. Na piarka patka ba Jisas nu takan. Bara Jisas Kraist bila wisa: Wahma bara wahma waikna mai wisni, buram. Diara aihka pali, Jisas ba Dawan sa. Witin ai mintara diara sut brisa, rayaka ba, kasakka ba, bara yabal ba. Jisas wina klayara wala apu. Witin baman rait Dawan sa. Witin baman sasakra kasakkira sa. Witin baman tara sa. Yang mai wisni bus. Yang mai wisna tanka ba yang Dawan mai wisni bus. Bara wahma ba buan, upla sut ta iwan, bara Dawan ra mayuni. Tingki win, na Jisaska karnika ba naiwa kat ban sa an ban kabia. Na Jisaska karnika ba sip sins takras. Witin karnika ba upla wala apu. Witin baman karnika tara brisa. Witin baman diara sut Dawanka sa. Man kasak lukma kaka, man ra sin sa Dawan mai daukan kabia. Man kasak lukma kaka, man ra sin sa Dawan mai marikan kabia ai karnika. Ba Dawanka ba naiwa kat kau ban raya sa an ban kabia, ban kaiara. Rayaka pruan nani ailal Dawan bukan. Naiwa man rayakam pruan tankam briras sma ba, Dawan pliks, Dawan man lamamra sa mai bukaia. Versículo 18. Bara Jan disaipilka nani diara nani na sut witin ra maisa pakan. Bara Jan witin ai disaipilka wal witin ra winan, bara Dawan ra blikan wan wisa: Baha balaia kata ba man sa apia kaka yang nani wala bila kaikaia sni? Bara waikna nani ba witin ra balan kan bara witin nani bila Jan tatahbra ba man ra wan blikan. Witin bila: Baha balaia kata ba man sa apia kaka yang nani wala bila kaikaia sni? Baha pyuara Jisas upla uya rakan siknis nani wina diara watawi ai wina ra brikan wina, spirit saura nani wina sin. Upla sin nakra aisawan kan ba kli yamni daukan. Bara Jisas aisin witin nani ra ban win: Man nani mahka Jan ra wis diara nani man nani kaikram walram sin. Nakras nani ba kaikisa, kahwa nani ba wapisa, lipar nani klin daukan sa, kiama prawan nani ba walisa, pruan nani ba bukan sa, umpira nani sturi yamni ba aisi smalkan sa, bara yamni pali sa ani uplika yang ra ni ai mina batakras ba. Ani uplika nani Jan blikan kan ba kli wan kan, bara witin mahka upla kwara nani ra Jan dukiara aisin: Man nani dia kaikaia want sma twiwra yaurus pasa mihta wahwi ba? Sakuna dia kaikaia katma upla kumi kwala wapni dimi ba kais naha nani kwala pranakira dimi plun pain sin pi ba king nani watlara sa. Sakuna dia kaikaia want sma Gâd dara aisasara kumi, au yang mai wisni Gâd dara aisasara kumi wal kan mapara sa. Naha sika dukiara ulban kan ba: Kais yang naipakan man nani mamwan ra blikisni, witin yabalkam kainamra ridi daukaia. Man nani mai wisni mairin wina aisubi taki, banghwi ba tilara kumi sin apu Jan wal kan mapara Gâd king aimaki ba tasbayara uriaman ba witin wal kan mapara tara sa. Upla banghwi ba sut witin walan bara byuti mana brabrira nani sin Gâd ba kasakkira kulkan witin nani Jan tahbanka ni tahbi daukan kan bamna. Sakuna Farisi nani lâ uplika nani ba sin Gâd kupia laka daukan ba bahki kulkan Jan mihta ni tahbi daukras kan bamna. Jan dukiara Jisas Kraist aisisa. Jan silakra kan, nu sma Jan sika Herod bui silakra mangkan. Herod sika ai muihni Pilip maia wal brikan, Herodias wal brikan. Bara Jan bui aisi smalkan, bara Herod ra win man ba daukisma dukia ba saura. Herod kupia baiwan Jan kata alki silak mangkan. Jan sika diara kum wiaia taim upla mawanra wisa, turi ba klir wisa. Bara Herodias mairka ba sin kupia baiwan, bara Jan alki silakra mangkan. Bara ba tilara Jan kasakka lukanka mayara iwaula. Jan sika Jisas Kraist witin ai mihta ni tahbi daukan Jisas Kraist ra. An witin nu kan ba ba Dawan kan ba. Sakuna Jan kasakka lukanka mayara iwan. Naiwa man kasakkam lukanka ba ani kat sa? Man Dawan wal kakaira painkira sma. Man Dawan wal puram suni lan sma. Sakuna samtaim man kasakkam lukanka ba maya maya kat iwisa. Jan ba witin Dawan bila kaiki kan. Kuna Jan kasakka lukanka mayara iwan. Nu sma dia bui? Traika kaikra nani, pat nani bui. Tingki manis.